Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы акультура ахыбрақәа ахәаԥшцәа рзы рышәқәа ркуп, аха Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр арепетициақәа ааннакылом. Актиортә ҟазаратә еилазаара рзагәырӷьароуп, лассы агастрольтә турахь амҩа иқәлоит. Иара убас цәыббра 28 рзы рхы аладырхәуеит Даӷьысҭан аҳҭнықалақь Махачкала имҩаԥысуа амилаҭтә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль. Араатәи ахәаԥшцәа ирыднагалоит арежиссиор Есма Џьениаԥҳа лықәыргыламҭа Артур Лоренс имиузикл «Амра анҭашәалак». Афестиваль аартхоит ари аспектакль ала. Афестиваль аиҿкааҩцәа ируаӡәкыз, ажиури иалахәыз абра дыҟан лара аԥхын. Аимадара ҳабжьалҵеит, ҳацәажәеит, ҳаспектакльқәа авидеоверсиақәа ишәымоу, абас аҳәара аныҟалҵа, иҳамаз аспектакльқәа хԥа-ԥшьба афестиваль иақәнагап ҳәа иаҳԥхьаӡоз ҳашьҭит. Нас абарҭ иаҳшьҭуаз аҟынтәи иалхит абри иаҳгараны иҟоу афестиваль ашҟа «Амра анҭашәалак». Сгәы иаанагоит, мышьҭабзиала иманшәаланы иҟалап ҳәа, ҳазқәгәыӷуа рацәоуп. Уара уҩнуҵҟа ахәаԥшыҩк имацароуп иҟоу, анҭыҵ унцалогьы уа афестиваль аҿы иалахәу рацәаҩхоит, хымԥада, атеатрҭҵааҩцәа роума, арежиссиорцәа роума, урҭ даҽа блакала иахәаԥшуеит. Ҳаргьы даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазԥшуп. Иарбан хәшьароу ҳаҩаӡара ахьынӡаҟоу ҳахьыршьо. Нхыҵ Кавказ ақалақьқәа рҿы ацара ҳгәы иҭеижьҭеи акраҵон. Зны ҳцахьан ҳара, уи ашьҭахь еиҭагьы ааԥхьара ҳарҭахьан. Еиҭрегь абри апандемиа иахырҟьаны ихаҳгон еснагь. Уажәы ари уа алшара анҳау, иҳаӡбеит уа ҳшыҟоу, егьырҭ ақалақьқәа иҳазыԥшыз, усҟан аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҵаны иҟаз инаҳагӡап ҳәа, аспектакль иҭышәынтәаланы иҟаларц азыҳәан абри неиԥымкрада аусура ҳаҿуп, еилаҳагӡарц афестиваль ашҟа иаҳго аспектакли ари ацынҵәарах гастрольҵас иаҳгои. Дара афестиваль еиҿызкаауа ҳгара, ҳаагара, апассажир изгогьы, адекорациа згогьы ҩ-машьынакны иҟазароуп, абри дара рхахьы иргеит, ҳтәара-ҳгыларагьы зҳәаз еиԥш. Ҳара ҳкультура министрра, уигьы ҳазлацаша, ҳазлааша мҩақьыра зҳәо еиԥш, убригьы ацхыраара ҳарҭеит, ажәакала, ҳаиқәдыршәеит. Егьи анаҩстәи агастроль, уи иҟаҳҵо, уи ҳазго аимадара иҳамоу ҳаимпресарио лара лхарџьала иҟалҵалоуп, нас ҳара ҳаицхырааны, абас еиԥш еиҿаҳкаауа усуп. Агастрольтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны атеатр х-қалақьк иаҭаауеит: Маиҟәаԥ, Краснодар, нас Нальчик. Аҳәаанырцәтәи ахәаԥшцәа идырбахоит Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» ала иқәыргылоу аспектакль, арежиссиор ақәыргылаҩ Алиас Аҩӡба. Ари аспектакль ааԥхьара амеижьҭеи акыр ҵуеит, иаҳхысыз ашықәс азыҳәан ааԥхьара ҳаман Черкесск, Нальчик, Краснодар, аха нас абри ачымазара иахҟьаны ацара залмыршахаӡеит. Зегь акоуп, убысҟан иҭиин, иара уаҳа аазԥхьаз ирҭиит абилеҭқәа зегьы. Аха убарҭ абилеҭқәа иахьа уажәраанӡагьы аус руеит, раԥхьатәи ҳгастрольқәа рҟны иҳаман ҳахьыҟаз. Азал аҟны ҭыԥк ыҟаӡамызт, ауаа аскамқәа бжьыргыланы, аскамқәа ариадқәа рыбжьара ибжьыргыланы, игыланы 3 сааҭк иахәаԥшуан абри аспектакль. Ҳаныхәмар аамышьҭахьгьы акыраамҭа ҳаурыжьӡомызт, убас гәыкала ирыдыркылт, аҟынтәи харак имгаӡакәа, убри раԥхьатәи ҳгастрольқәа ирышьҭырххны ааԥхьара еиҭеиҳзааит. Дараӡа иуадаҩуп ас еиԥш иҟоу аспектакль иара анҭыҵ адырбара, ари уҩны уаныҟоу ҭӡамцқәагьы уцхраауеит, ара усценоуп, ара уара уашьцылахьеит, ухәаԥшыҩи уареи бызшәакала шәеицәажәоит. Иаҳхаагаз аԥышәа иаҳнарбоит, зны-зынла абра Аԥсны аҵкьысгьы еиӷьны ирыдыркылазшәа. Аҭелла рыҽҳамардон, ирацәаӡаны ирыҩуан, ашәҟәы рҭахын, «Ацынҵәарах» ашәҟәы рҭахын, Аԥсны ирҭиозар, абааԥс, иаҳзаашәышьҭ ҳәа. Изхысҳәаауа, агәыӷра дуқәа рыдҳәҳәалоит ҳара абарҭ агастрольқәа, избанзар, егьаумҳәан, ари ԥышәоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр агастрольқәа хыркәшаны Аԥсныҟа ихынҳәуеит жьҭаарамза 5 рзы. Уажәы ԥсшьарада есҽны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, игәхьааргахьоу анапеинҟьабжь ҩаԥхьа ираҳарц азы, ахәаԥшҩы илакҭа аҭаԥшразы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, «Амш» ахҭыс.